Ugogo. Xa abantwana bakaMamusa bazafuneke bathini kuwe? Bathi sisi. Njani usisi kumakhulu wabo? Andithi Kaloku ungumama kuthi ne, ungumama kuthi. Ah, bafuneka So ku Nina bafuna ndibe ngugogo. Ungugogo. Usewunguye already. Ah, nina bafunayo. Unguye already. Kutheni xa sisifuna ihlatywa into? Nizakupha ngaloo ndawo apho. Nabantwana abancinci bathi sisi kuwe. Yeah. Njani masicule ubhebsi. Okay. Likho izani kaloku mabazo likho. Likho onamandla. Zalibeka ii-drinks apha. Nazo. Ngicela hayi noba nivela ngekhamera nakho ngxaki zibana apha emva kwam. Njengonakho. Verified. Abantu abanengxaki nekhamera. Asiyeni. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Makeke. Happy birthday to you. How old are you now? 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 Hip hip. Hooray! Unangaphi ke ngoku? 15. Yes. Une-50. Ah, never. Never, hayi, never. Hayi, hayi, hayi. Ah, uba xa awusi. Yeah. Ah, sisigugu. Ah, ah. Angeke. Una-50 years. Hayi, hayi. Uponki buza uponki nangaphi, ponki nangaphi. Awuna Mshiyeke 2 years. Awuna 48. Mfethu ube nemesi. Umonto kangaka. Andiyazi. Umonde emdala kuwe ke mos. Ndimdala kuwe mna. Hayi, niyazinyusela. Ah! Ngabo bazinyusela. Umonde una-54 wena una-50 years. Mfethu. Akana 54. Una Ndina 54 mna. Apha ko-30. Ah, ngeke. Ewe, nibancinci niyazinyusela. Sisigugu una 70, una 78 ngoku. Hayi bo. Nibiza iminyaka emininzi.